Es silly le tua. Es silly le tua. Foi ai le langi, ale lalo langi. Es silly le tua. Es silly le tua. Es silly le tua. Ei foi ai le langi. Malela lolangi, esili le atua, esili le atua, esili le atua. Foi ai le langi, malela lolangi, esili le atua. One mighty God we serve. One mighty God we serve. Angels bow before him, heaven hath adored him. One mighty God we serve. One mighty God we serve. One mighty God we serve. Angels bow before him, heaven hath adored him. One mighty God we serve. Immortality ale atua, immortality ale atua. Foi ai le langi, malela lo langi. Immortality ale atua. Faiva bengale atua, faiva bengale atua. Foi ai le langi, malela lo langi. Aiva vengale atua, e ofofongi ale atua, ofofongi ale atua. Foi ai le langi, palela lo langi, e ofofongi ale atua. Whaftai lo mātou tu mātou mou mai le vaenga. Hallelujah, ya whaftai lau tau singa, whaftai lau malutianga o I mātou. Whaftai foi au whaamianga ala ese, whaftai le au mai le langi, whaftai foi le li ie. Sausawino le meo mātou te iai le mano le toto le tamai mamoe o Yesu, Jerusalem. Maisi le whemalanga I, hallelujah, o lau whanau mautanga. Para au tatou malau fio ne vaenga o le oli po kala me lau whanau ai mai no e mamau le ala. Mai whalenga o malo. Manu malo ai pe au tata. Folinga ya te oi whata Yesu. Amene. Hallelujah, whata tatou wainga ne vaenga o le oli. Ina ua. Pai mai ma. Hallelujah, le anga le sili o le atua. Hallelujah, praise God. Ia le li ia. Ta lo fatu si tatou ainga foi ona mo mai lunga. Fa e vi fai moa ta lo fa poni puao elise ma ilo vi ia le atua. Fa mtala la lo vi fu eloi po vi ia le atua. Malo le soifua vi le atua. Fala malinga a wiki vi le atua vi le li. Le alofi la ulu malo le soifua na nuola Yosefa ba. Bea e ia malo la vale fa malosi vi le atua. Fa unga fa fou ia fa munu atu le atua ni va engole. Ai au malu mai le ainga o le whatotua tato iai ful tato polokalame o le nei tae au ma le nei yaso a le polo nei fo ia uli vai ainga mamai tau ma whatanga o le whanau a le atua via le li ana tongia talo whalo tua fine praise God hallelujah talo fa au boa
tapena mai fu stato supo mo nei auli. Haleluia, vi ia le atua, ia le anga le afeane. Mama ai leil nei auli po le ase mea tawai e tau ona faa. Nga solo ai po kalame o le taiao, ia po le palolo soup, ia po le wonton soup, ia po le combination soup, po le chicken soup, po le egg fouillon soup, o iso le kua kele le kuinga supo a. Anga leile atua mo oe mo ita ua ele nei baenga o le aso. Ia, ulalia a fonga vatalofa ia lele ele nei baenga o le tae. O tatou sili mua mua. Na leo leo ia kopo, ele whakatua tatou sili. Hallelujah. Mana ia tau ia o te lofo ia umalor pokalame i ona wanga ia tu lea piki mai sa whanau o lae whawhia ngai malato su enga ili nei foi vaenga o le aso ni ia le atua. Leo leo ia kopo lafu ma moe muli muli a la pana. To e teimi muli muli a leo ia kopo na ia leo leo ina ai lafu ma moe a la pana. Ia mai lo leo ia kopo wa leila uto e nofo atu e leo leo laulafu ma moe. O le ale totongi na ave ia kopo. O le ale totongi na ave ia kopo e ese ma ia lea malasela taifitu tausanga. Ono tausanga na to e leo ia kopo le lafu ma moe alusili o aia. O le ale totongi lanu ola Yosefa. Ave ai talofa ma le wonton soup o wahoo soup malo malia tala talofa ia o lo mo mai tala lo le tu atu sa e o samonei i o lo palasi wanga o le mana ia mato o le mana ia mato o le leila o le tau praise God mi ia le li hallelujah. Ia umalawan. J. Jimmy Brown, talofa, vi ia leli. Faunga fafou ia, na wanga yatu tato fisili. Ua uma ona leo, leana fitu tausangas furfa tausanga. A ole toe leonga lea ia kopo o lea. O le ale totongi o Iakopo leo tali mai ana tongi al tene mai le morio le ava i lauri manu tustusi ma manu pule ma istamo Iakopo o afeala atalu ai e faise e fuafua ma ta plena ni mea mo si au whanau i ala uto e leo ina lau lafu talofa talofa falatua Susana Fetalainga le teine mai Australia ma le teki sup na wanga i mai sina le seito talofa lava praise God talofa atu nei tae au foutono si o tatou ainga hallelujah i Brisbane e se e mai falatua ia Susana Isako Junior Fangai vi ia leli. Ia o le fisili na le waiai. Tasil tali. Le wangai mai. Lua tali. Hallelujah. Praise God. O le ale totongi. O Iakopo i le toe lafu ia la pana po toe ma moe la pana lea na ial o le alo na tutongi malofo pa talofa manu tustusi ma manu pule ana tongia o kase au le lei o le laisa fa popo pola e koko Samoa a ma nei aso le kai au le lei
ia ai lo ua toile macaroni soup ai mainu e mamao le ala ua tolua tatou tali o wanga i mai to e tasis tatou tali muri anga talo fai lau sunga le haleluia le matua faiva ia malo ngā lue lo faanga mole fai fi au ngā ta foi le o lau sunga mal fa fao lo to ai nga sale malo ngā lue malo haleluia ia fi ile li i mal ngā lue nga angalua sili peleti talo fa te hila sal peleti ia leli ia lo fa tu fai fi au lo fa tu fai fi au ia malor tapua ila ngata ile le au tapua e mala au fai ngā luenga atoa lo fa tele atu isi o tatou ainga vi ia leli praise God manaia melen South America Samoa o le koko o le leisa fa popo hoi sole male koko talofa palastula talofa maketi salefu talofa ia leli ai mainu e mabao le ala ia lua tatou tali le ua iai puni puao e lise ma ilovi ia leli le ua ngai mai tatou tali o le tali o manu tusi ma manu pule solo manu tusi manu faulava pua malanu ia vi ia leli praise God ia le tua polisia tatou fisili wa tali tatou fisili haleluia oi tangata na mana o e abe ona ibi ile nu o le folanga mai o uso ato wo fa mole o ma abe o taibi mu alo fa ia fa tai Susana le watali mai mantustusi mamano pule solo fa tai le watali tato silsa o le tali o aina mana o e abe o naivi ile nu o le folanga pe ao Israel mole ako waku ma wako kaivi ka ke fia ngofo fo ile nu o le folanga pa ngaleo o le ataoti ai alofa mai malo fo pa a maletali o Josefa anatongia maletali Josefa le lofi la ulu maletali Josefa talofa le lofi malo le soifua lange mamavi ia leli haleluia tolua tatou tali o le watali mai o Josefa haleluia ai mainu e mamao le ala praise God tali mai fo i tini lea mai tonu o Australia ia mana io farongo ato faile saini le whengainga ta malo o Trump male to ina o le Palestine po le pale mia o Australia ia ole a ono piliona ole angalulue mai ai Amerika i totonu ole malo Australia mo le maina a o kasole kai ma ngai sole o ko pilionga ri talaba Susana ia mole tali o Joseph farta mai titi au le lei mai lauli Amerika Samoa ia malo faftai ana haleluia ai mainu e mamao le ala e penesa malaki mo alo bi ia le tua fatu i lausunga sa tomaitai ia ile anga i mai le auli malo le soifua malo foi tutum favor fatino le ne yaso ia malo fo ile fa malo fatai foi mo fata lofa haleluia auto wo ma ave o vivi fa mole ta te fia
no fo I to tonu le nu o le folanga o ai ana ia upu ia to I tas tatou tali na nga ia tu leo le tatou tali o tatou fsili. Hallelujah, hallelujah. Ana ia tau Samoa nei vaenga o le au uli ia o lo ia I whamalu ianga le atua, praise God I sio tatou ainga. Ia le li ua le to e ula vale le vasenga. Ua le to e ula vale ina u whalonga tu fo ilo leo wa sau whiangai en tua tusa talofa. Ia le li. Ia o le tangata na o le tatou tali ua momoli mai ia whaftai mo tali o le tatou tali o Iosefa. O ta pena le nu e o ia whapele o Iosefa e asi mai le atua ia te outou. Ave ese outou I le nu nei. Ai outou wo ma ave o wivi. Talofa Pasifika mulitalo. Ia le li. Praise God. Limas fulutusi a kenesia o non fai pue luas fulumale lima. Ia fai pue le tatou fsili e sotuai. O fea le nu o Raaba. O fea se nu o Raaba. Hallelujah. Fea se nu o Raaba. Talofa le vao Meleisea vi ia le li. Malo fo pa a fea se nu o Raaba. Ia. Hallelujah. O fea le nu o stintiti o Raaba. Ia le atua. Raaba le ana usu ia ita maititi o Salamona. Ia ona maua le o le tama o poasa. Ia le wanga I mai le supu pateta. Ia potato soup. Malo o kale au le leisole. Ana tongia o Jericho. Tema Jericho. Le lo fila ulu. Jericho. Jericho na pa ule vi inga ma ya tema malo. Susana ya Jericho ele o mailoa pe kopi talilea. Ana tongia Jericho mai sare aula. Le lopo fese be o tawoti el fia ai tamasale aula. Praise God. Po mafatia ne tamasale aula po fese me o aisi el tamasale aula mo sana supo. Hallelujah. Faftai moltali fatalo fatsio tato ainga. Se la li sup o sole o mai saulunga se la li mau keni sup ola. Tua tele mai supo. Tua tele mai supo le tau ai mai no e mamao le ala. Saule mau keni saul se la li oka. Ia le atua. Bete pulenga ene kosi. Taule alo, talofa. Solo le tala lei fangatu iloma. Ia le li praise God talofa. Le tato vesili o iai o fele nu ora aba to etasi to eluan tali. To eluan tato utali fese nu ora aba fo ilea na o iai tama. Ea na ia whasaoina, pena ia au maia le tala le leitu tonu le nuu. Ma whaasino ia I malabea ina tangata na watu tu kukama sup, leo sauru kukama, maana ia le whaisupo le asone.
Hallelujah, hallelujah. Anglele yang alofa, talofa, talofa. Ialeli, praise God. Toi tasis tato tali. Hallelujah. Ya faftai mul fatalofa ngalei ngalofa. Hallelujah. Ai mainu ia tato tali muli le wanga mai malo fopa o Jericho watali le fisili o Jericho le no le Raava. Ya Raava le sa angale le yane i tangata na watu asile no ni ia leli. O le tato fisili e so ai le whaamasino mua o Israelu. O ai le whaamasino mua le tusia whaamasino. O ai le whaamasino mua o Israelu whaftai malopa mo le tātou tali. Hallelujah. Ni ia le li whatalofa atu fo i tamatini o le vasenga. Ia malo le suesu e malo le sa ili. Ia malo fo i le kopi. Ai mainu e mamao le ala. Lisa Tavita. Tony Stino. O ai le whaamasino mua o Israelu. Hallelujah, hallelujah. Whaaftai sulor tala lei mo le tali Jericho sa ole lei. Ia le lei. Leo tata wato o ile whaamasino mua o Israelu. Leo tali mai te ma o tineru le atali o ki nasa. Talofa Ellen Lee tali mai le alofi la ulu o tineru. Anatongia o tineru. Chema o tineru. Susana Fetalainga o tineru sio uso. Ele o kupu ivao. Vartai. Hallelujah, hallelujah. Manu Treva talofa Susana o tineru. Hallelujah. La sa ole le Susana si o tauso o tineru. Talo fai si o tauso fa peata ita ele faiba. Ele o se fa masino o tamalo ali. O tineru mai manono. Ia. O tineru mai manono. Ia leli. Ai mainu e mamao le ala. Ia uatali il tato fisili lea. O tineru. Hallelujah. Melaya en solofa sole. Talofa le ainga lea. Talofa lo ainga salavalu vi alele ia lo fatele alo tele sua malau masiofo vi alele manu yesio tato ainga. O le uso la ititi o ka lepo o tineru malo va taitema sabe va le leia al vasenga sol. Ai maino e mamao le ala. Hallelujah. Watali tato fisili o le whaamasino mua mai le tusi o whaamasino. O le ulua i whaamasino ao Israelu. Hallelujah. E pe ona iai le tusi o whaamasino o tineru. Ia le fai mai ia teine le o. O mai teine le o. O mai faltua o Fetalainga. Hallelujah. Susana Fetalainga o lo uso. Ole sa ola. Ia leli. Faftai. Faftai bol fatalofa melaya. Lofa teleatu mo o ulua. Vi ia leli. Praise God. Hallelujah. Ia olisia tato fisili. Leisi ngoa o le maunga o Sinai. O ai leisi ngoa le maunga o Sinai. O ai leisi ngoa o le maunga o Sinai.
Talofa tu se manufilo talofa. Ia lefa pe mai chema o tineru le wa umatu fa masino na jausanga fast fulu mo Israel. Ia le tua. O ai leisi ngo o Sinai. Ia lea o tali mai tene leo ngalo talofa ngalo o tineru lo uso. Hallelujah tangata o ngā tangata. Hallelujah. Ia leli. Ia leu tali mai ia jema o horepa talofa ngalo vi ia leli talofa tula inga malo le soifua. Tali mai jema o horepa leisi ngo o Sinai. O ai leisi ngo o Sinai Susana Fiatalinga. Susana tali mai Brisbane o horepa. Fuatino toanga talofa to alofa. Ana tongia maunga o horepa. Lefsili o ai leisi ngo o Sinai. Alo Sinai horepa. Ia alo fangia talo loa talofa lava. Tali mai malo faupa. Hallelujah. Male tali o horepa. Fatalofa tuilo uso Anthony Tanuvasa. Hallelujah. Matutuila mawatu tala o lo faiti munga. Fais palacio ti munga ito tonu o Amerika Samoa yang alele yatu le toi tiutem faivu mga luenga fatino. Hallelujah. Lua suma 5 minuti ete aile itu la ese fulu malelua. Hallelujah. Ia faftai. Ia fa mai vao e pingi malelua. Ia sao lele ia. Tato sili. Leisi ngo Sinai. Leisi ngo Sinai. Ai maino e mamao le ala. Praise God. Hallelujah. Ia leli imo fatalo fala ese lunga o tato penga ta failangi. Ia fa amanuia ato le atua. O lea uatali le tato fisili. Leisi maunga, leisi ngoa o Sinai o horepa. Whaftai o horepa. O horepa leisi ngoa o le pito maunga lea po le maunga tele lea. Hallelujah. Ia. Rona winga nafa to atal palolo ya te autou. Te tele palolo ya te autou ile masina o Novema. O le mafu angal na. Hallelujah. Ole se tatu fsili. Na faile atua ia Mose. Hallelujah. Na faile atua ia Mose. Tatala use vai. Uasale ele horepa leuto etali mai Anthony Tanuvasa. O horepa ia wa umatu tato fisili lea maletali lea uanga imeyai Anthony Tanuvasa faftai maletali sa olelei o lo tato fisili lea uyai na faile atua ia Mose e tatala ona se vai o ai leisi tangata na fai ile atua fapea tatala o se vai wasale ele o lo etuai e lua tangata na fai ile atua o umatu Mose aeto etala nofo ile atua i tangata lea. Hallelujah. Tatala o se vai o ai tangata lea lua i tangata ian tatala se vai. Ai mainu e mamao le ala. Praise God. Fetalai le atua e fasaolo tolo nanu tu umai la tou ia o.
Fetalai le atua e whasaolo tolona no o tu atula tohu ia o. Fetalai le atua e whasaolo tolona no ue tu atula tohu ia o. Ile no ua fola ina mai malofou pa amaletali o Yosua. O Yosua. Tali mai Anthony tanu asa o Yosua litia eli talofa. Anatongia Yosua. Hallelujah. Ngalo Mose ma Yosua. Ai mainu e mamao leala. Chema palota mo Yosua. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Thank you, Jesus. Anatongia Yosua tamaititi aulilei mailauli i Amerika Samoa. Hallelujah, faftai. Ai le ilungal molio le aba no foi tangata le a na oia ilungal molio le aba a. Hallelujah, hallelujah. Praise God, praise God. Sia famu Cornelio sole oloi, talofa. Litia eli talofa. Ai mainu, Nian McFarlane, Tumafono, Unasa talavo talofa, Susana fetalainga, Yosua maiva, ali, haiba baul besa wele Yosua ali. Wana apo e talofa, ea Yosua mta upe lima fai upe suma lima watali le tato ufesili. Tali le tato ufesili. E soto e toru fetalai a Mose ale Yosua mta upe lima fetalai le atua. Ia Yosua le atali yo falili fafta itele a ropeta pele masina le auni mata ngofie molo wainga mai manurewa. Silia fido talofa vi ia le atua. Hallelujah. Ia alofa atu isio anti anu uli. Ia ba ai faifalelei ia wa olua naite lua nofo ilunga le molio le aba. Ni ia le li alofa atu. Ua tali le tato ufisili. Tali le tato ufisili. Hallelujah. Fetalai le atua ia Mose tusimomua soto e tolu. A ole Yosua nta upe lima lai fetalai ia ile atua. Hallelujah ia itamo Yosua. O Yosua e talai ona se vai ia wanga meifo ile angelu tau le atua. Ia tai fisili Yosua oi o e tate au pe eselebete a woi mai usawe. Wa ole tai au ole atua soifua. Ia ai mainu e mama ole ala. Ole isia tato ufisili. O fea na a mata ile malanga Elia ma Elisaia. O fea le nuu na a mata ile malanga Elia ma Elisaia. Fai atu ai Elia no fo inei. Wa uote alui o fea le nuu na a mata ile la fainga malanga. Ai maino e mamao le ala. Hallelujah. Ia o te lo pasta o te lo il fale mai. Ia te lea no ubili atu e maua atu ile me ia ifa fine mai tanga
ia ai po anga ia tu fale mai tais le wila haleluia talofa le mo tali mo mua ana tongia o kilikala tatou tali mo mua le wanga e mai tali lona lua mai a Chema mai Amerika Samoa kilikala mai manukau kilikala Chema Masafili faultane talofa malo faupa kilikala Susana fetala ingal faltua mai Brisbane haleluya kilikala Anthony Tanowasa le tama o tafuna Amerika Samoa haleluya o kilikala ai maino e mamao le ala praise God Hallelujah Anthony Tanowasa kilikala ia ua tali la tatou fesili faaftai le tali ia faaftai fo i le faitau tusi ia faaftai fo i taofi haleluya ua tali la tatou fesili praise God ua tali la tatou fesili o kilikala le ingoa o lea ai lea praise God haleluya ia o leisia tatou fesili le wanga mai haleluya fia tausanga le ale matua ese ai Ioane le baptiso mai Yesu matua Ioane o le ale matua ese ai fia tausanga pe fia masina pe fiaso haleluya ai mainu mamao le ala ia malo mata mai kilikala mai angalo ai u yoritana ia faaftais sa olelei le wanga ya tu tatou fesili haleluya le ale senga o le ale matua fia tausanga pe fia masina matua Ioane le baptiso ia Yesu ia leo tale mai te mai ono masina haleluya ono masina anatongia ono masina praise God hallelujah anatongia ono masina Chema ono masina malo fupa ono masina Susana fetalainga ono masina ngalo ono masina le matua o John ai whanau Yesu praise God haleluya ono masina haleluya ia fai ai fe o sole sau tama fa ma itangata le fai ai fe fai ai maso o sole ia le fato moa o moto inga me ai oi ile tini le ali
Le ua tali tatou fisili e ono masina e matua ai Ioane le papatiso ia Yesu ono masina fa mautul tatou ono masina vi ia le ali. Hallelujah, praise God. Leisia tatou fisili wa tatou atuai vi ia le ali. O ile fafine na alu ia Yesu malana whanau e to'alua whamai malie Jesus ia tu'u le isi tama i le itu tau matau a tu'u le isi au tama i le itu tau anga vale. O ile fafine lea. Na alu malana whanau malie lo loto atu sai malo fina ngalo Jesus. Tu mana o nofo le isi au tama i lo itu tau matau a nofo le isi le itu tau anga vale. Amene ni ia leli awal mana o tele a ia lele o saule curry beef curry oka esele fai mia manongi o tini ele esele fai esele ta pena o tini ele sole uma tu le supo a sau ia le salali e tawatulu o sau fo ile maukeni sau ai lunga male a fato soup le o atu le o sau le beef curry oka alu fa fine ia Yesu mai tu le isi le tu tamatau e tu le isi le tu ta unga male to lu o septaio ia o to lu o septaio o Salome o to lu o le o septaio ia le o pape o Maria ia o septaio a le o septaio o Salome lo na to lua ia ia le to lua o septaio fa tai tema haleluya Salome le to lua o septaio Anthony Tanuvasa ana to lua o septaio o ka sole ia ali praise God ai mai no e mama o le ala ia lele o sau a le o sau le chicken soup a hallelujah fa pea o sole le chicken soup sole fa tai sau chicken soup la toia o ia nas o a ia na o le ato lua na o septaio o Salome o le fafine o Salome faftai o le to lua o septaio mai a malo faupa mai a ngalo le to lua o septaio mai a pa a foi o to lua o septaio hallelujah malo faupa praise God hallelujah ele so le langa e pala so lu wo fo tangata fo na faitala le anga fo mai ele pala ia povios or supoli ana tongia o so le na fata mai la supoli ana nil taiao ia Salome mai sale aula ia alefa mai ia tamaita ile pala ia povios supo ai mai no e mama ole ala watali tato fisili ia ole tina ya Salome ole tolua le o septaio na la tumala na fana we tolua Yesu mana ia pe atu ultasi o la fana uli tuta mutau mala ultuta wanga vale no foilesi yo Ioane ma Yakopo tabaitia ia leli o le sia tato fisili e soai o le aile ni folona tolu o le manu feai. O aile ni folona tolu o le manu feai. Ai mainu e mama o le ala. O aile ni folona tolu o le manu feai whaftai anatongia o Salome mai sale aula. Ia.
Tole le lo po I sale aula le to inali. Ai po la langa nei le tonga mau le tau poufa le na oti le lava. Ai po ia le fa ia loto ole tau pouna le fa no to la ai sa wal to ina. Ai mai no e mau le ala. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Tato vesili le ale ni folo na tolu o ai le ni folo na tolu o le manufe ai. Le te lona mai la supo povi matua pala ali ale fufa. Ale fufa mal fale tua le aso le fefeu ia o povi ali. Ele tai fai me fefeu te nei o le mori o le ava. Langa la ye malo anti no uli la e. Ana tongi ele o sautali mo papelonia. Tiema fili faortane o papelonia o aile ni folona tolu o le manufe ai. Lua tatou tali wanga ia tulunga o papelonia ma ia ana ma tiema. Hallelujah tali mai Amerika Samoa. Hallelujah. O papelonia ma le tali mai tutonu o manukau o papelonia le wase mai ma le tali mai hallelujah I tutonu o le wallaby kangaroo Susana papelonia ia leo fa solo mai e tema mua ai kupito lua asuria no vinga la leo fa tolu mai ia papelonia. Hallelujah, praise God. Ai mai no e mamao le ala ngalo teine mai wiri ia maletali hallelujah o papelonia fatalo fatu fiu na uia na mata talo fatalo fa hallelujah malo fo pa papelonia hallelujah. Ia na ma na ia telefsili e esel ni fo le ulu so vai il fisili o le ulu o le ale ulu lo na tolu le sa o le lei o le se atu le fisili o le ulu ma na ia telele o le ulu e tauna iai o le ulu lea ai le iai ni fo e se fulu ona ni fo ai fitu ona ulu o le manufe ai mata upu suma tolu tusia faalinga fitu ulu ai se fulu nifo sorry se atua ufa maya o le nifo o le ulu lona tolu lea o le watali mai ia le sao le lei o le ulu ai o le nifo faftai watali tato fisili haleluya o ia tato haleluya o ia tato fisili lea o le ulu lona tolu o le manufe ai o papelonia o le ulu mo motu sa o ulu ia o le manufe ai o nuu ia sa whapolonga ia pasalato fai mea leanga ia Israelu ia ai tiro la teimi nei feo ia Israelu a feo ia ai kupito ua pefu ale o langa ai kupito la ia wale ono ane ai kupito na o fifata ua inga hallelujah o feo ia Asuria ua lei lo alava se Asuria o fea o iai ia papelonia ia wasala lau solo papelonia a olo tu la I mai pea hallelujah le leono le tu aingo yuta hallelujah praise God o Israelu hallelujah vi ia le o le ulu la lo na tolu o papelonia faftai o fele nu una alu mefi poseta na o iai sola iai sipa ma mefi poseta no nofo ai ile tu isa e o le yoritana wata umai le tala wa oti saulo wa oti fo I malana fa na we to tolu ma le to tele o le nu o le fisili una alu ile ato sipa ma ave hallelujah me foseta o fele no ile tu isa e o yoritana na no nofo ai na watu no nofo ai ai mai no e mama o le ala fa mtala la lobi fuelo ai po talofa
o fea le nuu na tili ola ia i le toi ina o sipa ia le ua tali mai ia tema o le nuu o loto para i le itu i sasae o le yoritana. Hallelujah. Ai maino e mama o le ala. Tale mai anatongia, whaaluaina, loto para, whaatoluina, Anthony Tanuwasa, loto para. Ngalo loto para. Fafaina, Falimaina, Susana, Fetalainga, loto para. Hallelujah. Watali li tato ufisili. Loto para. Ole aile o sa waimalo fopaa. O loto para. Faftai tali. Ia leli. Faftai fo sila sila. Faftai fo itapuai. Ia faftai fo ifaita ufisili. Ia leli. O inale ail nai le tu isae o yoritana. Ia na sola mamaoa ia iwa e matauliei i lunga atu o Yerusalema ia i ele nuu o Peniamina. Hallelujah. Ia ai oka le mamao le mea na alu ia. Na nga ia tua isi a inga lea masosola nga ia isa pe 250 miles e ama le lua se lau limas furu maila toru se lau maila le mamao le mea na sosola ia i le palasi ele to maitisi lea. Hallelujah. Praise God. Leisia tatu ufisili. Hallelujah. Ia vi ia le toa le atalile o Saulo o Yonatana. Ia na whaanofo e tāvita. I to tonu i le la o ai la te a ai whaatasi ai. Hallelujah. Tau laba ina alofa mai sipa. Ia maua so na whaamanuianga e mai se mea ai e tausi ai lo nali. Ai le whale le tupu e nofo le whale le tupu. Ona le fea ngaingo le toto na osi e tāvita mai ona tana whaaftai. O ai tamanto e whaamarosia lon tua fine ia kako uofo imawa ia me o ai le tamana whaamarosia lon tua fine. Ke le ale me o iai nei vai tau o me lava e tutupu. Langa o le sari ali ma le tuspa ia o mai nei vai tau fu ma le tuspa ia o le mena tupu e to e tupu whaamarosi tua fine. O aina to e whaamarosia lona tua fine lona winga le fia maua le ngole tama. Tama ula vale tama mio pua. Tama e tau e to ino le matai fale. Ia, o ai le tama le na to e whaamarosia lona tua fine. Ai mainu. Amai al tato ufesili lea. Io na ngai aturo al tato ufesili muli muli. Tato ufesili muli muli. Ole ne yaso. Hallelujah. Tali mai ngalo o amanono. Jema tali mai tene umaia mai manukau mawiri South Auckland o amanono le popoi ia whaia e oe lau whai uia il tangata a anatongia ia o amanono pe ia sta mai titi manono wa leta umael manono pe lo sta mai titi o le aing pe o se aing o teine le fai supo. Ia so mai matititi lea mai puka i vai o amanono. Sa wai matititi lea mai tutu ila America Samoa. Hallelujah. Le balaiba lele. Fabao malo. Hallelujah. O tafuna o amanono. Ngalo. Ya amanono sa tuli. Pua ai vao inga utosili sole se fa mole mole sani me fa pena o le mato nu fa mole mole e maua lola le amanono kalo sia ia maua le abangongo ngale la ubili ko inga isaba ia baba aya pe maua erka kuri pua ai vao le malo fopa amanono ai mainu e mamao le ala ia le o se e mai mal to ino to ina hallelujah.
Niki Paula le tama mai timaru por tato to ina mai timaru amanono le ana fasioti Absaloma ma taunu wai le feta lainga le atua ya tavita ele mabae le pelu ilo wai nga faftai to ina ia watali le tato fesili haleluya sa olele ia tema se iba aya atusi ai to ino tato nu e vai tangata le tulpu ai ba o tangata le ta mai le fa malostemi ana tongi ya amanono e ta solo ile le le po e ta solo ile le po e lo ta welo sta mai titi manono ia ai mai no e mamma ole ala watali le tato ufisili le tama fa malo sia lona tua fini o e sole amangongo te vai fa lei la kausafia kwa ifua male suafa manono le tato tua ufisili ole nei tuaso haleluya ngala lei le tua fa manuia mo o ele nei vaenga ole tayao Fele alia oile ngole alia ma vai tafe na fau wai Solomona e fai matupu. Fele ngole alia oi foile ngo si vai lea po si vai tafe lea na tuli e tavita na tano masa lom marto inos sa toka e o e fau wai Solomona e fai matupu. Yanga leile ali ya te oia wanga I mail fa iunga tato polo kalame ia I fa manu yanga le atua ai mainu e mamao le ala o ai le ingo le vai lea ma lo le fai tautusi ia ma lo fo I le sa ili ia ma lo fo I oli le ali ia le au noa leu te le mai chema o le vai po le alia o kiona tali mai ngalo o kiona Hallelujah. Ama nono ka maki mai siri ka alo whae ali. Niki o le mako nguu I le mali ali o riba. Ia, ole fio anga. Leo whapea mai o tama mai le itu o tane ile mea e a mata atua ile mali oli whaftai to ina hallelujah praise God naile mo mor tupu mta upu mo mo fa upu e tolu suma tolu mai a tema hallelujah ia Susana Kiona inga utaolano ia ole puka le wengo ya puka Anthony Kiona I totonu o Ai, o tafuna, vi ia leli I praise God. Ia vi ia leli anga lele atua fa. Ana tongi ia kiona. Ia anga lele atua mo fofuanga fai o le nei yaso. Uli masao lo. Hallelujah, a alo atu fo itari ngā sua, a wā ia tau maftanga fai u. Hallelujah, o lau fai ngā malolonga. Malo fo pa a kiona. Anga le leile atua malo fo ile ono sai tatau fai fa malo ai ile anga le leile fa malo longa le atua mo le tali o le tatau fesili o kiona anga le leile atua mana batu le atua ia na fa malo anga fa malo lo ilunga le ainga kiona le vaita ele malulu mai manono ia le fa pe mai ia ngalo o kiona na sau so ba tausili Hallelujah ta ele ia faftai wa mai atato fisili o le tato tali o kiona faftai tele o kiona o se no fuanga mata ngofie o le ata o le palasi mai o famlianga le nganga pa ia tafe mai le tu o inana fa wa ile au na le tu o Solomona tau ina ia manuia ia fuanga le yaso ile ngale le o le tu o te lo e mo se fia ma se oli fasili nga malosi o tato iai ile tato polo kalame ai mainu e mamao le ala lau au ona e tautua o ia te oile nganga wha maulalo haona o Yesu amene ma amene